Leandro, satay ka pay? Maday, halos kasangsangpet ko laang. Apay, agring-ring nga man ajay taltalo nung ayalo men. Si Kamat. Baka da makakita ka niya tatoy. Ini kumarik na lumin na aja. Madi mo ni paring pinungi kedua na. Papanam lakay? Apanak lang di ili bakit? Dapang kugatangan. Bilis man lakay. Kadigdigos ko pay mat. Baka mabayaganak di bakit? Inya? Apay lakay? Nya pe aramidam jay. Dalanak pa gamin na di paramid ko na grass cutter no data magamit ko di taltalon. Inya matan lakay. Manong aldo nga madinak pagbigbigyanan. Nyamutin. Amumot na kanayan na di taltalon. Di ba? So nga nung nagawid akong ka nabambanog akong jak na makasagpat no kwan. Bayang bakit? Baka nung maminsan nal daw, baka majak mapantaltalon. Barbaring makasampa no kwan bakit? Siguraduam lang lakay. Sige gar bakit? Mapanakon, mamajak maldawan. Sige lakay, agalwad ka. Nya matan tikas to yan? Panayon lang nga madinak pagbigbigyan nila kay kon. Tawagak man ni Leandro. Barbarang ako nararamidin na. Hello? Hello Lumen, napatawag ka. Inya madamag. At dabar aramidam? Awan maut, at dati paramid no ya. At dako ma Leandro? Madim ibaga nga. Mabalin nga kita tatata? At dagamin tinapanan nila kay ko. Tapos manin, di na ka man pinagustuhan nila kay Maun. Isugar tumawag ak kanyam, taday paramid ko. Amok ti paramid Maun. Apay, agring-ring nga man ajay taltalon mon Lumen. Wan Leandro, inya, mayat ka? Sa bagay, siya lang mo ti agpagpadanom kanyam. Sika talaga Leandro, intakit din. Pagkitaan taga Raud. Di dati ta nga pagkitkitaan. Sige Raud, tapaalis ako. Ayos, makaiskura mang kiniluminan. Leandro, satay ka pay? Maday, halos kasangsangpet ko laang. Apay, agring-ring nga man ajay taltalo nung ayalo men. Si Kamat. Baka da makakita ka niya tatoy. Ini kumarik na lumin na aja. Madi mo ni paring pinungi kedua na. Leandro, sikat bahala ka niya ako na. Wen, sak makamu kanyam lumen. Intaki din. Amo na nga tani paring pinungi aramidin ni bakit na. Nya lumen, agawid kan. Wan Leandro, baka gamin maabutan nak nila kay ko. Awanak di balay. Sige garod. Kakno taman garod agkitaan. Kita na makawayaak, numaminsan nga aldaw. Basta tawagan na no kalumeng. Sige garod Leandro, tamapanak pay. Sige. Pare, nagkapwak di ilay. Apa ya? Di bagak pare. Madi ka makang ungoy. Anaji ya pare. Madi di pinagperdi ka ni bagak umaw. Oh, apa ini bagat kau? Nakita kami sa natatay, takadwa na lalaki. Ata ka mo nang pare.
Kastaman ting bagan di na minsan nabulan na madi magpaypaysaw. Mati ka kanyak pare, paypaysaw, dakabit ni bagak mo. Agtala ka pare, baka madisuwang ka. Pare, mamati ka kanyak. Bagay, Oh, apay lakay. ni paring ramong gamin bagay. Nya lang bagbagana, makapabusor. Apay lakay, nya ti bagbagana. Ibagbagana kit din na dakabit mo. Ngam amumot bakit? Madi marami dajay, haan. Wan alakay, apay mataramid kanyam aji nga banag. Makapabwisit aja na Ramon, nagdakil pasaw na. May katoy man lakay, tama sa siyag taulom. Kano mapukaw taungat mon? Bakit? Madinak ko maluklukoy. Apay mat nga lukwan ka lakay, kanagsungpat ka nga asawa. Madim ko masagsaga din ti pasensya, bakit? Baka madim magustuhan ti aramidak. Kas pangarigan nga nagloko ak lakay, anya mati aramidam ngay. Madi ka lagparparangan, baka da maraming ko pa kanyam. Ngam amumot, madimot siguro maraming kanyak, naglalaki ka. Wana lakay, ngamin amokmat nga nagsungpat ka nga asawa. Ita mga nun, amok mabisin kan. Tagarodan. O papanaman ang lakay. Giili bakit? Barbareng nalpas aja yung paramid ko nagraskate ron. Gas jaya lakay, agalwad ka garod ah. Wen bakit? Apay nakapustor kan samot bakit? Wan lakay, daman biti papanak jilaod. Apay, nyati ko ang jay. Papan ko kumala na din padahit ko nga bado. Ah, kasjaya. Sige garod, nya oras ka nga rod agawid. Tsak lang mo, gamin ay ayabanak pa ni Maring Mercy Jibalayda. Sige garod, tama pa na kon. Wan lakay. Ayos, makipagkita manan kini Leandro. Maditirik na ka. Nagmadis ti aramid natin na babaeng. Leandro, bakit mo tadyo unagan? Mabalin alumay. Hoy! Akong babaeng nyo na duwa! Lakay! Imagalang garudan na madi nalulukoy! Nya tinaramid mo! Lino ko na lat na! Pasensya kan, Pinong. Pakawanan na ko, ma. Pinong. Lumen, apay sino atang lalaki? May isa ka, Mike! Di mamuyan nagdasawa na ata! Amok, nadasawa na. Among magayam! Nagdasawa na! Apay pong matol ka! Siyak di asawa na! Si kagayam ti asawa na. Isumot lagay nga nagbiro. Ta nagpasit ka. Nyati ko nang! Sunan, Leandro! Sunan, Pinong! Ati di bagag kanyam lumeng! Mangrugit at na! Awan di asawa mon! Mati ka kung di malayan! Hanggang si mabiyagak pa'y! Nim lakay! Inaramin mo at kinaragsakam! Sungaw mabalinggon! Pinong, pakawanan na ko, magbaliw akon! Pinong! Pinong, pakawanan na ko! Nagbaliw akon, Pinong! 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 Kasano ato yan, Leandro? Makamuka mo tabiak mo na. Abi madinak ibalay? Nagswerte ka mo ten lumen. Amom nga da pamilyak. Ibalay ka. Kat kasano ak nga rudan nga, Leandro? Bahala ka tabiak mo. Leandro!